Sapaat oktoberip 21-ani Sarfaq Ittuk Qeqertarsuarmut aqqusaarmat City Run ingerlanneqarpoq. Arpannermilu suleqataasoq Erna Møller oqaloqatigaara suliaq qanoq aallarnerneqarsimanersoq. Arktikkumi arlaanni isumassarsiat taanna aallartinnikuuaa, taava aqqutaani suliassaq suleqatissarsiornikuuvugut. Taavalu ilaartoriartuaarluta Tour de Nuuk suleqatigalugu, taava Sisimiormiut, taava Qeqertarsuarmiut, Ilulissarmiut, taakku amerlatikkiartuaarnikuuvugut. Nammineq suleqatissatsinnik pissarsiorluta taakkua arpattartoqatigiit Nuummi, Sisimiuni, maanilu, Ilulissanilu taakkua pissarsiariartuaarsimavugut ingerlanerup iluani. Sarfaq Ittuk City Runimi peqataasoq aaqqissueqataasorlu Anton M. Petersen oqaloqatigaara. Tassa uanga aallaqqaataaninngaanniit Tour de Nuumminngaanniit aaqqissueqataavunga, Sarfaq City Runi aaqqissuullugu illoqarfiit sisamat arpaffiginissaannut, illoqarfimmi aaqqissuissat tamaasa kikkut attavigineqarsinnaanersut isumaginikuuagut. Nuumminngaanniit aallarpugut tallimanngormat unnukkut, Nuummi arpassinnarluta, taava umiarsuarmi ikiuvugut, taava Maniitsukkoorluta Sisimiunukarpugut, taava ippassaq Sisimiuni arpappugut, Sisimiormiut arpaqatigalugit. Qeqertarsuarmi sila nittaalaaraluartoq peqataasut illoqarfimmik nunamullu alutorsarsimanerarput. Taava ullumikkut Qeqertarsuarmi tikippugut ullaaq qulinut, taava tikikkatta arparput maani, Qeqertarsuillu illoqarfinni kusanarnerpaani, avatangiisit kusanarnerpaatut nalilerpaat tamarmik arpaffigalugu. Aqquteq quasalaaraluarpoq kisianni sissuarluni nuannertorujuuvoq arpaffigalugu. Taamatut illoqarfinni arpatsinerup suna siunertarivaa? Arpatsinermi siunertaavoq, nunarput isorartoorujussuugami. Taava timersortartoqatigut qaninnerulertinnissaat immitsinnut naapeqatigiilaarluta arpaqatigiilaarnerup. Taama qanillattuutitut atorniarlugu aaqqissuussaq una ingerlapparput. Soqutigineqalaartorujussuuvoq una Sarfaq City Runi imatut reklameernikuunngikkaluarlugu, inuit 90 sinnerlugit peqataapput. Facebookimi saqqummiunnikuuvoq allaminaamik, Sarfaq City Runi Facebookiani taavalu Tour de Nuup Facebookiani. Taakkunani tassa saqqummiunneqarnikuuvoq, taava tassanngaanniit siaruutiterluni ingerlanikuuvoq. Periarfissaq qaammatit marluk iluanni pilersaaruna ingerlavoq. Taamaattumik peqataasut amerlanerujussuisinnaagaluarlutik, amerlanerujussuisinnaagaluarpoq kisianni ajunngilaq, siulliuvoq, evalueriinermi nalilersussavarput qanoq siumoortumik tullissaqassapput, tullissaa siaruartiaartussaassagatsigu. Tamaanngaanniit sumut ingerlaqqissuisi, qanorlu ullut tulliit ingerlatissuisi? Tassa massakkut Qeqertarsuarninngaanniit Ilulissani ingerlaassuugut, taava Ilulissani tallimanut tulassuugut, taava 4 kilometer Ilulissani aamma arpassuarput. Taava Nuumminngaanniit sineriak tamaat arpaffipput katillugu 21,5 kilometeriussaaq, halvmarathon arpassimassavarput. Ilulissaninngaanniit utimut aamma Sisimiuni arpassaagut aqagu. Aqagu. So, taava nuanneqaaq. Ja. Peqatigiiffik Kalaallit Meerartaat 1924-mi aallartinneqarpoq. Taamanikkornit kalaallit meerartaasa inuusuttortaasalu toqqissisimasumik meeraanissaat, peqqinnerunissaat, ilinniagaqarnissamut periarfissaqarnissaat, aammalu kalaallit meerartaasa inuusuttortaasalu tusaaniarneqarnissaat peqataatinneqarnissaallu suliniutigineqarpoq. Maanna peqatigiiffik Kalaallit Meerartaat illoqarfinni Aasianni Ilulissani Qaqortumilu innuttaasunik najortitut sulisussanik pissarsiuleruttorput. Kalaallit Nunaanni meeqqat inuusuttullu 700 missaat angerlarsimaffimmiit avataanut inissinneqarnikuupput. Meeqqat amerlasuut pisinnaatitaaffitsik ilisimanngilaat. Imminnut tunngatillugu iliuusissatut pilersaarut ilisimanngilaat, sooq angerlarsimaffimminnit qimagutitaasimanertik paasisimasanngilaat, imminnullu tunngatillugu suliap ingerlaneranut akuutinneqanngisaannarsimallutik. Najortitassaavoq Kalaallit Nunaanni meeqqat navianartorsiornerpaat isumaginninnermi sulianut imminut tunngasunut peqataatinneqarnissaannik tusaaniarneqarnissaanillu qularnaarisussaq. Najortit unaavoq meeqqat inuusuttullu kommunimi suliassaqartillugit soorlu qaqorta socialimi naapitsinermi inersimasumik peqateqarnissaat pingaaruteqartarami tusarnaartumik ilaatigut ilaqutaasunut sammisarmat saaffiginnissutaat taamaammat ilaquttat inersimasumik peqateqarnissaat pissutigalugu taanna sullissineq aallartinnikuuarput siullermik Sisimiuni Nuummi Maniitsumilu. Isumaginninnermut aqutsisoqarfiup suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarfigineratigut maanna sulissutigineqarpoq Najorti Kalaallit Nunaanni tamarmi atuutinneqalernissaa. Najorti meeraq peqatigilluinnarlugu sulisarpoq. Tassa imatut suleriuseqarpugut siullermik meeraq saaffiginnippat, immaqaluunniit aamma kommunit saaffiginnippata, soorlu paragraf 44 meeqqat pisinnaatitaaffigamikku inersimasumik ilaqassapput. Børnebisidderi taasarpaat, socialfaglig børnebisidderi qallunaatut ateqarpoq. Taava uagutsinnut saaffiginnissapput. Taava uagut meeraq oqaluuteqqaassavarput. Saaffiginnissutiginniagaat paaseqqaarlugu. Taavalu kommunimi naapikkutta, kommunimi oqariartuutaa apuullugu. Kommunimilu assigiinngitsut soorlu oqaaserpassuit meeqqanut paasinarpianngitsut oqaatigisarmassuk. Taava kingorna meeraq ilagalugu kommuniminngaanniit naammassereerpoq naapeqqilaarlugu nassuiaallugu kommuni qanoq oqaaseqarnersut nassuiaallugit. Taava taamaalillutik meeqqat paasinittariaasiat annertusingaatsiartarpoq kommunimi sooq aalajangiisoqarnersoq, aalajangiisoqaraangat soorlu angerlarsimaffimminngaanniit pigaasimasut. Aasiammiut Ilulissarmiullu Najortinngorniartut Grand Fløbernerat ingerlanneqassaaq ulluni sisamani Ilulissani novembarip qulingiluaniit novembarip 12-iata tungaanut tallimanngornermik ataasinngornermut. Qaqortormiullu Najortinngorniartut Grand Fløbi ingerlatissavaat 21 novembarimiit 24 novembari tikillugu pingasunngornermiit arfininngornermut. Aasianniillu Najortinngorusuttut qinnuteqarnissaat piaartumik peqquneqarpoq. Sukkalaartumik kissaatiginarpoq. Angalanissaat Aasianninngaanniit Ilulissani aamma isumagisussaagatsigu. Taamaammat qinnuteqarniarisi. Grand Fløbip ullut sisamat ingerlanerani makku ilinniartitsissutigineqassapput. Ukua soorunami imaattoq Najortisuua qanoq suleriuseqassava, sammingaatsiassavarput kisianni aamma meeqqanut isiginnittariaaseq qanoq meeqqat aamma ilanngutissapput, suliamut, oqaluullugit meeqqat peqataatilerlugit suliamut. Taavalu aamma sungiusangaatsiartussaagamikku meeqqamut oqaluussineq. Meeqqat assigiinngitsut teknikkit ilikkarlugit meeqqamut ammarsaanermut tassani atortussaapput. Kingornalu soorunami inatsisit kommunit suleriusiat sammisussaavaat aamma. Taakkua sisamat itisiligaatsiarlugit sammissavaat Grand Fløbimi. Taava Najortinngoruni. Taava kingorna aamma marloriarlutik ilinniaqqissapput meeqqat pisinnaatitaaffiillu taavalu inatsisitigut itisilernerullugit. Kingorna Najortinngussagunik tassani kommunalbestyrelse aalajangertussaavaat tassa ukua Najortitut toqqassinarlugit. Tassa kommunalbestyrelse suliassaqarami aamma uagut ilinniartitsivut kommunalbestyrelse toqqassavaat Najortinngornissaanut. Ilisaritsinaarsinnaagaluarpoq imminnut. Qeqqata kommunalbestyrelsianut ilaasortat kommunillu atorfilittaasa ilai oktoberip aallartilaartoq paasisassarsioriartorlutik Islandimut tikeraarput. Angalaqatigiit Islandiliarnerminni Kangerlussuarmut aqqusaarmata uku assilisaapput. Kangerlussuarmimi innuttaasunik aamma ataatsimiisitsipput. Borgmesteri Malik Berthelsen oqaluttuarpoq paasisassarsiornerminni takornariartitsisarneq pinaveersaartitsinermi suliniutit minnerunngitsumillu inuiaqatigiinni akisussaaqatigiinnermut tunngasut paasisassarsiorfigisimagitik. Torraginerpaavarput una Islandermiut peqqinnartumik akisussaaqataallutillu inuuneqarnissaannik meeraaneraninngaanniilli ilinniartinneqarnerat. Assersuutigiinnarlugu taanna immaqa tusaamaneqareerpoq, 80-ikkunni, 90-ikkunni Islandimi inuusuttut erngunnerujussuat ernumanartutut isigalugu taamanikkut klubbit ataatsimoorlutik, tassami inuusuttut ornittagaanni sulisut ataatsimoorlutik ingissimapput eqqartorlugulu qanoq ilillutik inuusuttut erngunnerujussuat pujortaamanerujussuallu appartissinnaanerlugu. Taava suliniutit assigiinngitsut aallartinneqarsimapput, suliniutillu ilagivaat meeqqat 11 ataallugit ukiullit ukiukkut unnukkut arfineq-pingasunut aasakkullu unnukkut qulinut angerlarsimareernissaannik inatsisiliorneq, taavalu 13-init 16-inut ukiullit unnukkut qulinut ukiukkut aasakkullu unnuaqqanut angerlareersimanissaannik inatsisiliorneq. Inatsisiliorneq soorunami aallaqqaammut akerlerineqarlunilu ippigineqarsimasoq nunatsinniit tikeraat oqaluttuunneqarsimapput. Inatsilli taanna pitsaasumik kinguneqarsimammat Islandimiunit ullumikkut nalinginnaasumik isigineqalersimasoq aamma oqaluttuunneqarlutik. Assersuutigiinnarlugu inuusuttut 16-init tikillugit ulluni kingullerni 30-ni imigassartorsimasut taamanikkut 40 procentimik annertussuseqarsimagaluartut massakkut 5 procentiinnarmut appartinneqarsimapput. Taavalu taamanikkumut sanilliullugu pujortartartut ukioq manna taamaallaat 2 procentimik annertussuseqarsimapput taavalu ikiaroornartumik atuineq aamma nungungajaavissimallugu. Malik Berthelsen siorna kommunalbestyrelsimut qineqqusaarami meeqqat pitsaasumik atugaqartinneqarnissaannik anguniagaqarusulluni ilungersuuteqartarsimasoq Islandimiut inatsisiliarisimasaannut soqutiginnilluinnarnerarpoq. Nunatsinnut eqqussinnaasuugutsigu qanoq torrak. Soorunami nalunngilara aallaqqaammut oqartoqassasoq angajoqqaanuna akisussaaffiat. Kisianni Islandimiikkatta oqarpoq perorsaaneq tassaavoq inuiaqatigiit tamarmiullutik akisussaaffiat, tassa pisortat, angajoqqaat, timersoqatigiiffiit, politiit, tamavimmik. Aamma malunnarpoq Islandimiinnitsinni saqqummiisut ulluni taakkunani assigiinngitsorujussuugaluarlutik saqqummiuttagaat assigiittorujussuupput. Ilaatigut saqqummiuterigaat tusaqqittarpagut uffa alla saqqummiisoq. Taama tassuunakkut uppernarsarparput suleqatigiiffitsik qanoq ataatsimooritsigineraat immikkoortitaaratik susassaqartut tamarmik akimut ataatsimoorlutik suleqatigiipput. Islandimiut takornariartitsinermik annertuumik ingerlatsipput. UNESCO-lu Islandimi eriagisassanngortitsisimammat Qeqqata Kommuniata annertunerusumik paasisaqarfigerusussimavaa ilisimaneqartutummi Aasivissuit aamma Nipisat Qeqqata Kommunianiittut UNESCO-mit aasaq mannamiit eriagisassanngortinneqarput. Islandimi eriagisassanngortinneqartut takornariarfigineqarsinnaaqqullugit aqqusiniliortoqarsimavoq. Una uppernarsivarput aqqusineq takornarissanut ussassaarinissamut nunatta nittarsaannissaanut qanoq pingaaruteqartiginersoq. Assersuutigiinnarlugu Islandimi taanna aqqusinersuaq pigineqanngikkaluarpat taava taakkua takornarissat ornittagassaattut ussassaarutigineqartut immaqa tikinneqarsinnaasimannavianngikkaluarput. Taava aappaattut Islandimiut aamma kukkussutigisimasartik soorlu takornariaqarpallaarujussuarnissaa mianersoqqussutigivaat nunami sequtserisoqarsinnaanera. Kisianni taanna ilumoorpoq taamaattumik aamma takornarissat ornittagaanni qisunnik aqqusinniorsimapput pinngortitaq illersorniarlugu taavalu taanna kisiat atorlugu pisuttassasut sinaatigut allunaasanik assiaqutsersorsimavaat tassuuna pisuttoqannginnissaa. Taava aamma takornariaqarpallaalernerata kingunerisaanik malunnartumik neriniartarfinni cafénilu nerisassaataat qaffangaatsiarsimapput aamma malunnarpoq akisungaatsiartut taakkua. Takornariarlutik Islandiliartut ilarpassui 60.000-it Taserujussuarmut aqqariartortartuusimapput ilaatigulli ajutoortoqartarsimalluni. Taamaammat nunatsinni takornariartitsisarneq annertusiartuinnassappat sillimaffissat pillugit tikeraat Islandimiunit oqaluttuunneqarsimapput. Taava tassani oqaatigineqarpoq ajunaartoqartarsimasoq taavalu aamma allanik soorlu quasannera pissutigalugu utoqqaat pitsorluttut soorlu quaallutik tamakkua eqqarsaatigalugu peqqinnissaqarfik sillimasariaqartoq aamma oqariartuutigivaat. Og se, om vi ikke kan få finansieret et Pisinnaatitaaffiup ilisimassallugit pingaaruteqartorujussuuvoq inuunermi annaassisinnaapput. Sexologip Ulrika Holmip Maniitsumi sinerissamilu piffinni assigiinngitsuni suliniutiminik angalaarussinnera pikkorissaanera inuusuttunut soqutigineqarluarpoq. Inooqatigiinnermi aporfiusarsinnaasut ilaatigut sammineqarput. Soorunami pissusilersuutai aamma uagutsinnut kusanaappata aamma kamapigilissavarput. Kamalertarpugut imminut illersorniarluta. Taanna kama peqqinnartuugaluarpoq. Kisianni aamma kamammik nassataqarluta aappariilersinnaavarput aapparput. Immikkoortinnissaa kamaga aappannut tunngava immaqaluunniit uannut tunngava. Nammineq pakaasiarpoq, nammineq sammisarpoq. Taava kisianni oqaloqatigiilertarpugut. Aajuku puussiaq oqaloqatigiiffissaq. Taava amerlanertigut arlaannik tassami aappariinnerlioraangatta oqaaseq ajornartorsiut sunaluunniit tunniuttarparput. Immaqa qatannguterput kamaassimavarput. Qatanngutigiit taamaappoq, taava ajornartorsiummik eqqartuissuunga. Taava isumaqarpunga aappara killeqanngitsumik oqaluussinnaallugu. Sunaluunniit eqqarsaatiga aappani tassa oqaatigisinnaavara. Killeqanngilaq. Piviusumillu aapparput killeqarpoq. Tigooraasinnaaneri killeqarput. Soorlu uagut aamma oqaluunneqartuugutta killeqanngitsumik. Uagut tigooraasinnaanerput aamma killeqarpoq. Pikkorissaqataasut ilagaat Hans Otto Møller, taassumalu inuusuttutut pikkorissaaneq pissarsiaqarfigilluarsimavaa. Inuttut ilikkarneq kinguaassiuutitigullu ilikkarneq. Uagut immitsinnut qanoq paarinerulernissaat ilikkarnikuuarput. Sumut atorsinnaavit? Qanoq timima illersornissaanut atorluarsinnaavara. Taava aamma soorunami allanut ingerlateqqikkusukkaluarpoq. Allanut ingerlateqqissavara. Taava tassami immitsinnut nalunngillualerutta suna tamaat tassami ingerlalluarsinnaassammat. Aappariinnermi ajornartorsiutigut uagut, ajornartorsiutigut oqaatigiinnaavinniarutsigit. Aappariillualernavianngilagut. Kisianni uanga ajornartorsiutikka aaqqiissutissaanik oqaaseqartaruma aappariinnerput siuariartuaassaaq. Innersuunnartorujussuuvoq, iluaqaaq, nuanneqaaq. Taava inuttullu pissarsiaqarnerlu ammarnarlunilu. Taava oqaannaraanni paqumigisat paqumiguinnarlugit. Tamakku tamarmik soorlu kiffaanngissuseqarsimaalaarnissaq. Tassami kiffaanngissuseqarsimaalerneq. Ilaanni taanna, tassami. Taama misiginarsisarpoq. Aamma ajornartorsiut nammatariuaannarpara aaqqiissutit. Ajornartorsiut tamatigut aaqqiissutimik peqartarpoq. Aammalu inuk ajornartorsiuteqartarpoq. Ajornartorsiutaanngilagut. Altså, vi er ikke problemet, men vi har et problem. Taanna. Immikkoortinnissaq. Taava ajornartorsiuterpassuit uunga ililaarlugit. Anersaartulaarluta. Uanga nammineq pissarsiaravara eqqarsaatima nuannersut nuanniitsut aqussinnaanissaat. Nuanniitsunik eqqarsaateqarninni inuunera nuanniitsutut isigisimavara. Eqqarsaatimali muminnerani nuannersut tappiffiginerulerlugit inuuneq nuannersutut misinnarsillugu. Aamma saqqummernissamut sapiissuseqarnerulersitsisimannguatsiarpoq pikkorissarnermut peqataanut. Suu, siornatigut aperineqaraluaruma oqaaseqalaariuk, naamik, uanga saperpara, uanga inissereertarpara. Taava uanga nammineq eqqarsaatikka imminut piguma sapinngilanga. Taava sapernanga sassarsinnaallugu. Uanga nammineq inuttut atorluarusuppara aamma uannut ammaassivoq una pikkorissarneq inuttut killiffissiorsinnaalerlunga sumiittungaana suniartungaana pisinnaatitaaffik tappiffiginerulerpakka. Ammaassisorujussuuvoq uanga sorusunninnik, uanga siunissannut atorusutannik. Oktoberip 13-ianni 14-iannilu nerrivimmi arsaartartut. Suna takuuk? Aarhusimi unammiuaarneranni Qaqortumi meeqqat arfineq-marluk piukkunnarnersiukkat peqataapput. Kinami? Meeqqat sungiusaatigalugu Hirtshals meeqqariarlutik Aarhusimut unammiartorput. Tassa siunertarisarparput meeqqanik siuarsaatit atorniarsarisarparput. Ukiut tamaasa maannakkut angalatitsisarpugut Danmarkimi. Taava misigisaqartilaarlugu aamma bordtennissilaarsuaq qallunaaqqanik unammeriaaseq aamma takutinniarsarisarlugu. Ukiut manna iluatsitseqaagut qallunaaqqat. Sund medalje ataaseq, maannakkut medalje arfineq-marluk angerlaavarput. Allaanerussuteqaqaaq taamatut nerrivimmi arsaartartut maani nunatsinni Danmarkimilu? Ja, uku meeqqat Qallunaat Nunaanniit imminnut unammiuaaqattaarlutik illoqarfimmi nikeqattaartarnerat taakku sunniuteqarfigisarpaat pikkoriffigilu. Taava meeqqat aamma mikisuarakasiit pikkorissorujussuupput. Kisianni malinnaaniarnitsinni meerartagut maannakkut siuariartortorujussuarput, soorlu eqqarsaatigissaanni sund medalje ataaseq pissarsiarivarput bronze. Taava maannakkut medalje arfineq-marluk angerlaallugit Qaqortumi apuupput. Niviaq Knudsen maanna 12-inik ukioqartoq, arfineq-sisamaannarnik ukioqarlunilu nerrivimmi arsaartalerpoq. Singlemik unammeqattaarpugut. Doubleinngilagut taava mixinngilagut, mixed double. Tassa kisimiiginnaavillutit uku kuultit pingasut? Qanoq misigisimanarpa? Nuanneq. Allat aamma taamatut angusarissaartigipput ilittulli. Nunami allami kuultinneqattaarpat aamma immaqaluunniit illit amerlanerpit kuultinnappit? Naluara. Taamatut angalasarnersi aamma soorunami ilaasortaqarniarnersinnut iluaqutaasimassaaq. Tassa sunniuteqartaqaaq aamma amerlanerit tikkusuttaraluaqaaq meerartagut peqataanissaat. Qallunaat unammeriaaseq takutikkusulaartarakku aamma peqataatikkusullugit. Kisianni taperniarneqartarneq kommuniminngaanniit ajugaartarami. Kisianni angajoqqaat aamma ikiortigilluartaqaakka tapersersuerujussuartarpoq maannakkut nerrivimmi arsaartartuutillit meeqqaminnik sunniutilerujussuarnik tapersersuillutik aallartipput. Sumiikkassi? Hirtshals, Aarhus, Odense, København. Sumiorpassuit naapisimavisigit? Qallunaat. Qallunaanerisi? Ja. Taava kammalaataajartorpisi? Ja. Iving. Ainarilu. Suminngaanneersi? Ainar Sisimiuni, Iving naluara. Kammattaarpisi? Sumiinni? Qallunaat taava nunami allami. Tassa panituat tikippoq pingasunik kuultiutilerluni. Qanoq misigisimanarpa? Tulluusimaarnaqaaq, nuannaaqaagut, tanngassimaaqaagut aamma. Aamma unammeqatai pikkorillutik ingerlalluarmata tulluusimaarutigeqaagut. Sapaatip akunnera peqanngilaq, tikikkami periallassimappa? Ja, malunnarpoq. Tassa ukiut kingulliit aamma angalaqataagami malunnarami taanna, ukioq manna aamma malunnaqqippoq. Taamatut peqataanissaminnik aamma sukataartarsimassooq? Tassa sungiusariarnissaq pingaaruteqartuartarpoq. Tiimerpaalui timersortarfimmi atortarpai. Tassa piareersarnerit, nerinissaa, sinilluarnissaa, qasuersaarnissaa tamaasa nakkutiginiarnartarput. Pilluaritsilu. Qujanaq. Qinnuteqaatitsinni meeqqat. Ukiut 20 matuma siornali Henrik Ottesen nerrivimmi arsaararnermi sungiusaasunngorpoq. Tamanna nunatsinni timersoqatigiiffiup kattuffiata maluginiarsimavaa. Faxe Kondi delegaatinut 2018-imi innersuussanut toqqarneqartunut Henrik ilanngunneqarpoq. Tassa soorunami attortinnalaarpoq uangaalluni taamatut toqqarneqarsimaneq. Qamuuna aamma nukitsiallaatigaara suli suliaqarusullunga aallarti. Aamma qangalu ukiorparujussuanngoramik bordtennisimi sulillunga. Tassami suliaqartarlunga meeqqanik misigisaqartitsineq angarusuttarakku. Tassani killissimavunga maannakkut nominerigaallunga. Legaatinut toqqarneqartut maligassiuisut show ingerlanerani suaarutigineqassapput. Tamannalu novembarip 17-ianni KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq.